Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Сумма. Хаҡ. Сумма по иску Роснефти. Роснефтьтең дәғүә хаҡы. Сумма по иску Роснефти. Роснефтьтең дәғүә хаҡы. Сумма по иску Роснефти КФК «Система» может увеличиться на 70 миллиардов рублей. Роснефтьтең АФК системаһына дәғүә хаҡы 70 миллиард һумға артырға мөмкин. Сумма по иску Роснефти КФК «Система» может увеличиться на 70 миллиардов рублей. Роснефтьтең АФК системаһына дәғүә хаҡы 70 миллиард һумға артырға мөмкин. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».